Ɛn walɛ banɛ ŋi̱i̱c ɛnɔ kɛ banɛ thok nath ti kɛ banɛ thok nath nɛn kɔn kɛ ti. Banɛ kɛ ŋi̱eec kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p danɛ dɔ̱ŋ dee kɔn thok nath dee kɔn ŋa̱c kɛ jɛ. Ɛnɔ banɛ ruac kɛ kui̱diɛn kɛ ti ala banɛ diaal. Nɔnɔ. Can jɛ tok kä ti tini. A, E, I, O, U, Wa, Ya, Ba, Pa, Ma, Na, Nha, Ŋa, Nya, Ra, Da, Dha, Ta, Tha, La, Ka, Ga, Ɣa, Ca, Ja, Ɛ, Ä, Ɔ, O. Ti nɛn kɔn kɛ ti gua̱a̱th ɛmɛ cualkɛ kɛn ɣöö kɛn banɛ thok naath. Kɛn banɛ thok naath tin kɔn tin go̱rkɛ kiɛ tin go̱rkɛ ni ɣöö dee ŋa̱c. Ti ni rɛydiɛn, kɛn kɔn wëë kɛ rɛy bani, nɔ ben yɛ kɔn nyuɔ̱th mɛn da̱a̱n tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛmɛ nhiam ɛ banɛ nɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ben yɛ nyuɔ̱th tin cualkɛ bani yuali. A, E, I, O, U, Ɛ, Ä, Ɔ, O. Ti̱ti̱ni cualkɛ kɛn ɣöö kɛ bani yuali, ti nɛn kɔn kɛ ti, kɛ bani yuali. Ti ci kɔn kɛ nɛn ti tukä A, E, I, O, U, Ɛ, Ä, Ɔ, O. Cualɛ kɛ di, cualɛ kɛn ɣöö kɛ bani yuali. Bäkɛ nyɔk mi kuɛ̈nikä. A, E, I, O, U, Ɛ, Ä, Ɔ, O. Ti̱ti̱ni cualɛ kɛ di, cualkɛ kɛn ɣöö kɛn kɛ bani yuali. Wanɛ kä tin cualkɛ i̱ rip bani. Sorry, tin cualkɛ bani ciek jiöthkiɛn. Bani ciek jiöthkiɛn kɛ tin. Wa, Ya, Ba, Pa, Ma, Na, Nha, Ŋa, Nya, Ra, Da, Dha, Ta, Tha, La, Ka, Ga, Ɣa, Ca, Ja. Ɛnɔ. Ti̱ti̱ cualkɛ kɛ di, cualkɛ kɛn ɣöö kɛn kɛ bani tin ciek jiöthkiɛn. Bäkɛ nyɔk mi kuɛ̈ni kɛ bani kɔn ciek jiöthkiɛn. Wa, Ya, Ba, Pa, Ma, Na, Nha, Ŋa, Nya, Ra, Da, Dha, Ta, Tha, La, Ka, Ga, Ɣa, Ca, Ja. Ti̱ti̱ni cualkɛ bani ciek jiöthkiɛn. Bani tin ciek jiöthkiɛn gua̱a̱th ɛmɛ, cualkɛ kɛn ɣöö kɛn cualkɛ kɛ consonant sound, kiɛ consonant letter. Ti̱ti̱ni kɛ consonant letter. A mɛ, mi tok kɛ A, bikɛ E, kɛ I, kɛ O, kɛ U, kɛ O, kɛ Ɔ, kɛ Ä, kɛ Ɛ. Cualkɛ kɛ vowel letter. Ɛnɔnɔ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan bɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Vowel letter kɛnɛ consonant letter. Mi nyuɔk kɔn piny gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ ɣöö dee kɔn tekɛ ŋäc kä bani tin kɔ̱kiɛn tin cual kɛ ri bani. Ɛnɔ bani jɛ jek, ɛnɔ ca kä mat kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi dee raan derɛ kɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Ti nɛn kɔn kɛ ti̱ni cual kɛ kɛn ɣöö kɛn kɛ bani tin cual kɛ ri bani kɛnɛ bani yual ca kä mat kɛɛl. Bani jɛ cu tok kä mɛ nhiam kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn kɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Tuɔ̱ŋni jɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ ni a, nɛmɛ mi nɛn kɔn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ban wee thi̱n. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɔn ban ni ŋa̱c ɛ gɔaa. A, Ɛ, A, A, Ɛ, A. Di dɛɛkdiɛn ɛn kä A. A mɛ ka̱n wi̱cdɛ ka̱n a tom kä ka̱n tha̱a̱r ka̱n a kɛk. Ɛ, ca wi̱cdɛ ca tom. A ca pin i̱ ca kɛ bi dɛk dee bi ŋa̱c inɔnɔ wanɛ kɛ ɛ. Ɛ, ɛ, ɛ. Ɛ mɛ wi̱cdɛ ka̱n tuɔm kä ka̱n tharɛ kɛk. Ɛ ca wi̱cdɛ tuɔm. Ɛ ca pinydɛ kɛk. Ɛ cäŋ wä wi̱cdɛ nɛmɛ bä ti naŋ bä ɛ ca wi̱cdɛ kɛk ca tharɛ kɛk gua̱a̱th mɛni. Ɛ, ɛ, ɛ ɛnɔnɔ. Ti kɔn kɛ o, o, o. Nɛmɛni ɛ o ka̱n wi̱cdɛ tuɔm. Nɛmɛ ɛ o ca wi̱cdɛ tuɔm. Nɛmɛ ɛ o ca tharɛ kɛk. Ti kɔn kɛ ɛ, ɛ, ɛ. Ɛ kɛ ɛ kɛ ɛ kɛn ti. Ɛ ka̱n wi̱cdɛ tuɔm kä ka̱n pinydɛ kɛk. Ɛ ca wi̱cdɛ ca tuɔm. Ɛ ca kɛk ni tharɛ. Ti kɔn kɛ ɔ, ɔ, i, i, u. Ɛnɔ. Ɔ, ɔ, i, i, u. Ti tieni cɔalɛ kɛ banɛ yuali kɛn rɛy banɛ ɛ madiɛn kɛn diaal kɛɛl. Wi̱c cu go̱r ɔ ji̱n, bi nyuak ni ri kɔ̱kiɛn kä bi practice bi jɛ la̱t. Ɛn banɛ nyɔk ji̱ kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn kɛ kui̱ banɛ thuɔ̱k naath. Canɛ ruac kɛ tin cɔal kɛ Nuer alphabetical order, ci kɔn kɛ nɛn, ci kɔn ben kä vowel, ci kɔn ben kä consonant, ci kɔn ben kä extended vowel. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan lɛt kɛn kɛ jɛ nɔnɔ. Ɛn ban nyɔk ji̱ kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn, bia tekɛ mal.